Malawi today. Sungano wateka koma ndi uthenga wanji umene mufuna anthu apite nawo. Choyamba nijakwera yekha amene angathandize Malawi pakali panopa pa all presidential candidates. Nijakwera yekha amene angatukule Malawi kuti chitsogolo. Ndi uthenga wakulu ndoti kuti anthuwa amapita m'makwawomo amve mumtima mwawo kuti nijakwera yekha pa onse amene angathandize kuti mavuto awo achepe. So kumati courage mukuitenga kuti mpaka na musauzale msonkhano pa njamba. Achikoka. Chikoka mpanga. Ziwa kwambiri. Mene mwateremu. What next? Mina nenera mundezi nzanga tika background kuthamanga kunena kuti tiyendere Malawi yonse nsanje tuchitipa likoma tunchinji kuti anthu amve mfundo za chakwera komanso zomwe apanga chakwera zambiri zinapanga mpaki yayi sinauze anthu yayi ndiye tikalutambaso pang'ono kuti pali zakuti lero lero kamba zing'ono chabe za unduna wanga zomwe takwanirisa zogwirika zooneka zimene tupanga intervene at individual and personal level. What message do you want people to go home with? That is only Dr. Chakwera that can liberate Malawi from the economic problems, also poverty. They must go back home knowing that only Chakwera has their welfare at heart. Only Chakwera's government can liberate them from the economic challenges. We came here today with my friends to just buttress that point. Where are you getting the courage? You are the first minister recently to have a rally at Njamba. Where are you getting the courage? The grace of God is sufficient, my brother. Minister, you have dared the people of Banda. This is a huge rally. We just wanted to get your understanding. What's going on in your understanding of these things? Monica, how are you, Brian? Hey, how are you? I'm very well, and you, Minister. Good to see you. Nice to see you, Minister. Thank you so much. All right. Yes. Your question again. Your question again. You dared Blantyre. Yes. I think you are the first minister. Amene mwabwera pa mjamba. Pa mjamba bano sipa masewera. Mphamvu zimenezi kuchallenge kumene kukuchokera kuti. Chisomo jambo nchokwanira. Komanso I think kuti mfundo zanga zambiri ndima yang'ana kwambiri pa anthu patsogolo ndale pambuyo. Anthu ambiri Malawi muno anatopa ndi ndale zokokana. Ndi mfundo zanga zayima pa anthu patsogolo ndale pambuyo. Pa chifukwa ichi anthu aumakopedwa ndi mfundo zimenezi. Ndi kubweraku number 1 anakuti yayi tikamve mfundo zimenezi komanso tikamve za chakwera ali chikoka ali chisomo ndi onse obwera anthu osabala ababawo zinthu ziwiri azamve za chakwera komanso azamve fundo za people of politics ndale pambuyo anthu pasogolo. Kuzomba munanena kuti eagles fly alone. Yes. Tidalibe nthawi yoti tikhoza kucheza bwino. Is this part of flying alone? Let's have an exclusive interview on people of politics. Okay. I think end of this month or early next month, okay, whereby I can explain further to you what is I mean by people of politics. Indeed, sometimes many people they fail to do things on their own. They want others to validate them. So they will associate with anyone, everyone, irrespective of differences in political ideologies. I stand for people of politics, and I cannot, and I repeat, I will never associate with anyone who put politics ahead of people. That's why, as an eagle, I fly alone, and other eagles will join me. But doves fly in numbers. Munanena kuti pa 16 pano achakwera avoteredwenso. Yes. Anthu aku Blantyre akavotera achakwera pa 16 pano. Yes. Chifukwa chani? Number 1, nisogolekayo amene ali ndi welfare ya anthu pa mtima pake. Nisogolekayo amene akugawa chitukuko osayang'ana yani dera kapena mtundu. Nisogolekayo amene masomphenya ake amatambasula bwinobwino momveka bwinobwino. Enawa amakamba zosamveka. Yayi ngatakhala president nizoenda pansi chikuwa ku State House pita Capitol Hill. Who does that? You know? Zosamveka yayi. Koma ndiye khayo chakwera amene amatambasula mfundo zake bwinobwino. Ndiye anthuwa asavote chakwera. We must congratulate you for a beautiful rally. We have been here many times. Koma inuyo mwaonetsa ndithu kuti muli ndi stamina
a cabinet minister, komanso flying alone. Thank you, Brian. Let's have that interview and I'll explain more about people politics. Thank you very much. Thank you so much. We wish you well, Minister. Thank you very much indeed. Amenewo ndi olemekezeka bambo Vitumbiko Mumba kuti yankhula pano mzanga wanda msisa watulapo zotani pamenepo. Iwowa anabwera ndi uthenga uza anthu kuti avotere achakwera ndi uthenga umene ndikhulupirira kuti aupereka aliyense waumva komanso akukambapo zokuti iwo athamanga ndi anzawo ena akuziwa kuti sangapange yokha komanso akuziwa kuti sungamadikira anthu ena amene mwina sadakonzeke koma pamapeto pa zonse uthenga ndi wokuti anthu avotere chipani cha MCP mosogozedwa